tipo kaham sini media nong hambai maro tai bises ke nong media ni bisute ang poilo na sini bumagra no khulmung ya karo sang tiniwo bises kaya amtoli gulagati constitution ini amtoli gulagati blog ni TWF sini buksong ngai bises ke beskanggo sini ini 1 tarik Jun 2026 tai 6 tarik Jun 2026 sangke belai khano sini nangkuk mani sal himano je TWF ni asai mani sal 5 bosor tai tong sini bubagra asalo no TWF ni asai mu sal ni chana dijak o pandano khalanya ni bagai sangtiniwo bisas kai bisra monjo party office bisang untuk bazaro sang asuk lekya poksap lekya poksap pandawo bisnis ke sini borong menangje amtuli gulaga tini blok presiden sini borong menangje Rina Deborma tai sini secretary GS Onjoli Deborma tai tongo oro sini central TW central committee ni borong menangje Upi Deborma tai tongo ani ganawo sini Surilam Block ni ex-president TWF ni Rohili Deborma tai sin treasurer Kongo tai joto ora asujak bises kai amtuli golaga tini block committee ni adong juksong tongbayo sengkok sab laikha tamni ke bis kango sini je foundation day TWF foundation day as halo seng celebrate kanya ni bagi sengkok sab laikha sengtaklai wan suka borong total ke kaisa TWF borok kaisa komiti khaimani amtuli golaga tiningai tabuk jara borok kaham ke aro kuno program nong naithoke khaimale yakho tobangma beskamo sini election thamai kaba abon bagani tiniwa bisas ke jotono khatung naijak beskango semkatal kaisa sini tamsana sini edisi hapang senglai thanglai bisibu seng 18ta sifti seng edisi hapang khlai 5 bosor punongka aboni yagulo tam khaina hai seng 24ta asonti edisi hapang seng khaka katal abon bage seng teba excited seng tongthlai seng taklai katal kharo se hom dodom khe sini amtuli gulaga tini sini blog ni adung juksong khatung laijak seng kotor khai kaisa seng khlainen ni wansukai tongbayo tamni male seng tebo tongthlai jak mole sini oro bahino amtuli gulaga tiwa kai sini NDC seng katal man kha sini borong gunan sini Buddha Deborma tai tongo sini MLA Khorok ni khop jagi tongo sini sar sini MLA Mano Deborma tongo tai sini sar Subud Deborma awan ke Khorok ni MLA te Khorok sa NDC khop jagi tongo am lagi sente bo sente khatung laijak borogo sababik borok jane help khlaini seng khaklayo ike amon bage seng kaisa tamsane hahom dobe khlali hinyo khasuk lai seng kini koksap laika seng beserok tamo sini expenses nai abo boseng kisa estimate of khale mangkha nga khaklayo borogo khakupur ken chano help lai nai nai ike ama hake sini bises ke sini president je sini amtuli gulaga tini irina bo joto bai ni kisa contract khaija borogo kok salaijak no haini sung khaklaijak no tongthlaijak no ama hake deskal sini 6 tarik Jun 2026 sini TWF asemen sal foundation de salno seng naithoke khaimani sa khaklai bot thayo palaina thangi tong seng palaina hui to sang khak seng khai chonglai kha apo to tabo sinoro multi purpose hall tongo bisangonda bazaro holo no khalai ne seng khaklayo tayang otini nino media ni bisinti no kobongna musungo bises ke amtuli gulaga te amtuini sini buku song bises ke sini TWF ni je buku sunan kobognai borogo jotono phai o pandano masangnen bagai tai sate sate odino sini ketal NDC sini boronguna sini Buddha Deborma seng kono felicitation or lagi seng oksa laika abno kare sabon naroi motom goi nong ro manjo khani naroi motom to sengoro chonglai tongo bises ke sini district president tongo ti promo khani sini boronguna MLA Biswajit Koloi bono seng khoroksa invite kenen khasung ko mangke sini TWF president bono ko khlaina borogo khasung nai tongo gaisa borok samai rok ma tangya po nai dengan presiden pai borno samai tangya te ba ham kukan han khaklai
tei tongo sini MLA rok to forok ni tongo heng saka tei asara sini ex MDC ba tongo जों bono bo kobongnai hese khaga amane chong laikha tei sini tong to sini district president bo to tini phai so pailia sini bono ngona jo pate ruma tei ono no je tong nai bises ke hoi area ni jo to ti develop ni sini ado juk chho to tong nai no ngangge tei sing thaklai mangham ge sini joint chairperson tongo sini Sibaijolo district khobja go sini bono ngona Sindu pernah jamaah dia, campur akhir lu sing inviting, lainnya bisa kata dulu. Asal hamba. Inviting bising ko tonglay, sini subzonal chairman, sini borong menang, Sonjay Deborma, tay Ronjay Deborma, sang borong lu sing invite kini. Tay sini YTF ni president tonggo, amconi belaga kini, borong lu sing invite kini bisa kata itu. Sini naroy mo tong asal hamba.